Tarawih boleh nyoe puasa wajéb bak nyang keudua jih. Nyoe tarawih, oh, tiga. Tiga. Tiga geusyariat seumayang tarawih nyan, yaitu bak meusigoe ngon geusyariat seumayang, meusigoe ngon geusyariat puasa Ramadhan. Jadi hana istilah meunoe, puasa ka mulai tamong tu nyoe cuma tarawih gohlom na, atau tarawih awai ka na, cuma puasa gohlom na, hana jih, ka bak tarawih nyang Ramadhan baru na. Sehingga hana cerita meunoe ureueng nyoe na seumayang tarawih, tapi kalau buleuen Ramadhan, dudoe watèe ka na Ramadhan baru geuseumayang tarawih lam Ramadhan. Ko. Cit tarawih nyan, nyang geukheun tarawih pu, man qama Ramadhan. Ureueng nyang ibadat malam bak buleuen Ramadhan geukheun tarawih. Sehingga meunyoe ka mulai thon nyoe wajéb puasa, geupeuwajéb bak thon keudua Hijrah, ma thon nyan pula ka mulai na sunat tarawih keudika malam. Ha, meunan cuma watèe masa Rasulullah seumayang tarawih, Nabi hana geuteubiet tiep malam. Nabi sallallahu alaihi wasallam hana geuteubiet seumayang tarawih tiep malam. Maka jih uroe nyoe ureueng kok jai ureueng ikot Nabi hana teubiet tiep malam ah. Ya kan? Ha, geuteubiet malam nyoe, geupre dua malam, geuteubiet lé lom. Nyang ada nyang hana teungku teubiet. Ha, seutôt Nabi. Mana? Ya kan? Di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana geuteubiet. Jadi watèe geuteubiet Nabi geuseumayang. Na padum malam, Nabi teubiet, likot nyan ka trok ureueng ramé that. Ramé. Geu lé Rasulullah ka paloe ramé that. Ya ikot Nabi seumayang tarawih malam Ramadhan. Nabi hana geuteubiet, geupre lé. Enteuk malam ukeue geuteubiet lé. Akhirnya watèe ka geuteubiet Nabi, geujak meurumpok lé sahabat. "Ya Rasulullah, kiban cara droeneuh, malam baroe watèe hana teubiet droeneuh cukôp ramé ureueng. Pakon hana teubiet lé?" Basa tanyoe, basa tanyoe. "Lôn hana lôn teubiet, lôn seumayang tarawih tiep malam, khasyitu," kheun Nabi. "Lôn takot, ceumas lôn, ya lôn. Takot-takot geupeuwajéb tarawih keu ureueng droe." Nyang geukheun, timbul pertanyaan jih meunoe. Ha, salah-salah tafsir. Kiban cara geupeuwajéb tarawih, sedangkan seumayang wajéb tok siuroe simalam limong watèe. Malam Isra Mi'raj, malam Mi'raj, kon wajéb seumayang limong watèe? Nyang peuwajéb seumayang limong watèe siuroe simalam kon Allah Taala, geupeuwajéb i langèt, geupeuwajéb bak Rasulullah. Geutanyong lé Nabi malam nyan. Geutanyong, watèe lheueh geupeuwajéb siuroe simalam, ka jeuet keu limong, geuék treun, geuék treun, lakèe keu ureueng, ka jeuet keu limong boh siuroe simalam. Geutanyong lé Nabi malam nyan. Geutanyong bak Allah. Na teuingat lé putra geutanyong? Ha? Geutanyong, seulaén nyoe na wajéb? Seulaén limong boh nyoe nyang ka neupeuwajéb, ukeue-ukeue singoh, na wajéb laén lom? Hana, kheun Allah, "Illa an tatawwa'a." Hana lé, adak na pih kon wajéb, sunat, keutambah mantong bagi gata. Nyang wajéb hana lé. Teukeudi hana peulaku, hana desya teuh. Tapi meunyoe sangkara dateng peubuet leubeh göt. Berarti malam nyan ka lheueh geupeugah, seulaén limong hana wajéb. Ka muphom? Ka muphom? Ipat meunoe Nabi watèe geupeugah, "Pakon hana teubiet droeneuh malam seumayang tarawih? Baroe kok ramé ureueng." Peue geujaweueb? "Takot lôn, lôn takot geupeuwajéb seumayang tarawih." Kiban geupeugah geupeuwajéb seumayang tarawih, sedangkan ipat ka lheueh geuteupeue bahwa hana lé nyang wajéb seulaén limong. Maka tafsir jih kon meunan. Ha, mangat carông droeneuh bacut. Meunyan mantong biôh carông ka jeuet. Meunoe maksud jih. Ka lheueh geupeugah ipat hana geutamah. Ha? Peue sit geupeugah Nabi, "Kutakot wajéb." Peue hana teuingat glé? Teuingat geuh. Maksud lôn takot wajéb. Lôn takot teukeudi lôn peuteubiet lôn tiep malam, awak gata pih tateubiet dan seumayang likot lôn, geusyariat tarawih meujamaah wajéb. Lagèe wajéb seumayang Jumat meujamaah hanjeuet sidroe-droe, lôn takot-takot tarawih hanjeuet seumayang sidroe-droe, hanjeuet seumayang rumoh. Bui meuseujid sabe-sabe, beudang imum, beuna makmum-makmum lagèe Jumat. Meunyoe kon meunan hanjeuet, lôn takot geupeugah meunan gara-gara hana lôn teubiet lôn ka keuh sidroe jeuet, ramé-ramé jeuet. Meunan maksud. Muphom? Geupeuwajéb meujamaah seumayang tarawih. Meunyoe nabi-nabi tiep malam geuteubiet. Ka keuh jeuet lagèe seumayang Jumat. Jumat ka jeuet seumayang sidroe teuh. Dim hanjeuet taseumayang sidroe, na ureueng hana seumayang Jumat nyoe. Ya kan? Hanjeuet taseumayang sidroe, tapi hana geujak cit. Nyang ban ka geupeugah. Seumayang rumoh cit. Mantong na ureueng seumayang rumoh. Kali tapeugah hana jak seumayang rumoh, ilôn hana jak Jumat, ilôn hana peue seumayang rumoh. Hai Jumat hanjeuet seumayang rumoh, memang harôh seumayang meuseujid, hana peue, ilôn teutap rumoh. Gobnyan ka hana peugah hanjeuet teutap rumoh. Maka jih ureueng, maka Nabi hana geuteubiet. Maka alangkah cukup indah deungon syariat tarawih nyan. Maka syariat tarawih nyan bèk tagabu-gabu. Ha, bèk tagabu-gabu. Ha, sigoe-goe. Cuma geutanyoe hana jeuet tapeulaku, hana teu'oh ma-ma nyan. Bak geutanyoe kiban roh. Hana teu'oh peugöt lé. Lôn nak peugah na neupeu. Seubeutôi jih seumayang tarawih tabagi. Tarawih nyoe santai, artinya tameumangat-mangat ngon ibadat. Di tanyoe hana, kita seumayang tarawih nyoe meubèk tan, bèk peugah lé gob hana seumayang tarawih, meutameukarat-karat teuh. Meuawai-awai lheueh meulasah ngon meuseujid. Ya kah? Meuawai-awai lheueh. Seubeutôi jih seumayang tarawih nyan bèk meuawai-awai lheueh. Meunyoe hai kuseumayang jamaah, meunyoe meulasah kuseumayang, ku tajang-tajang kuseumayang hana khusyuk. Tapi meunyoe sidroe di rumoh cukôp santai, khusyuk, mangat seumayang, seumayang lé u piôh, seumayang di rumoh. Jadi ureueng ka meunan, ka seumayang di rumoh sikatan. Nyan pilihan. Meunyoe di rumoh sikatan. Jadi bandingan jih meunoe, di rumoh hana, meunyoe i meulasah tajam-tajam. Nyan bandingan. Peue göt hana sama sekali ngon i meulasah tajam-tajam. Nyan pilihan. Ka keuh göt i meulasah tajam-tajam, adak hana khusyuk daripada tan. Nyan keuh nyang sabe pilihan di tanyoe. Ilôn jujur keunan Allah, lôn peugah ilôn seumayang tarawih tajam-tajam hana galak kulét. Ka trép hana galak. Kon uroe nyoe, ka trép. Maka jih droeneuh meuseuti teukeudi singoh neueu lôn hana kujak tarawih, bèk neupike hana kujak tarawih. Ilôn, insya Allah, ubé nyang ka-ka jareueng lôn kubah tarawih. Ilôn seumayang tarawih biasa poh 2 malam. Poh 2 malam lôn seumayang nyan, jeuet lôn peugah sampai lôn pajoh sawo lôn seumayang tarawih. Mangat. Nah? Ya, meunan sidroe kuseumayang, kupiôh lé, kubaca lé Quran na. Kumeu'en lé HP-HP keudroe, tamah lé dua teuk, pokok jih babeh 20 malam nyan. Nyoe hinoe hana ceurita hai takarat, na padeh. Hai takarat. Ya, meunan. Ilôn hai, hana galak ulèe seumayang gabu-gabu meunan. Poh 8 mulai, poh 9 meukabeh dumpeue, nyan hana ceurita. Nyang seumpat trép bacut taba ayat meunan di ureueng ka. Hana ceurita, nyoe lam kawan ramé hana ceurita. Payah taseutèl ayat dua boh paleng teuga. Nyang meunan, lhèe boh habéh le. Tapi meunyoe sidroe tateumé meuleuzat-leuzat. Meunoe prinsip lôn lagèe nyoe. Meunyoe kon tarawih taseumayang malam, pajan taseumayang malam? Nyang 11 buleuen, pajan taseumayang? Na taseumayang malam 11 buleuen. 11 buleuen seulaén puasa na, mulai poh 8, poh 10 seumayang na. Pat tacok meubeuet tan, peue seumayang. Ya kan? Sidok na buleuen Ramadan, masa 30 malam hai tameuibadat keu Allah Taala keudroe teuh. Peue takarat hana mupeue pih. Hot neujak, hot neujak teuma takarat. Peue satpam geutanyoe jaga bank, ya dikeu icu péng lé bank. Hana mupeue pih. Maka jih hana teuoh peugöt. Seubeutôi jih na teuoh peugöt. Maka jih nanggroe gob hayeue that peugöt. Nanggroe Yaman. Mulai ibang Isya, tarawih, di meulasah, bak musala. Eunteuk poh 11 na seumayang lom bak meuseujid laén. Poh 11 sampai poh 1. Poh 2 sampai poh 3 na ureueng seumayang lom bak meuseujid saboh teuk di kota blah deh. Poh 3 sampai poh 5 na ureueng seumayang blah deh. Di tanyoe meuseujid teungeut teuh kan? Hana iyo tinggai tarawih, urat that teungeut, hék that kuwoe keureuja. Juleh. Tabeudôh, mana teuka poh 1. Oh ma, dan keumanö-manö hana peue, hana kuteumé cak bak poh 1, kujak bak poh 3 teuk. Lam tanyoe tiep malam tateumé seumayang. Di tanyoe ikhlas tapi teungeut ka sép, syahwat ka troh, bu ka bèrèh, teungeut hana lé, taseumayang. Bunoe beungoh lam blang tadong mulai poh 8 adak lam keuadaan puasa tadong lam blang, poh 4 seupôt baru tawoe. Bak surah ureueng inong cukôp hék. Geuwoe geubloe nyoe, geubloe jih ka geupeusiap buka puasa lom keunong jadual buka puasa nyang meulasah. Hana keudroe meuplueng pih. Ha? Eunteuk bèe hana mangat, hana geujak tarawih, geujak cit. Nyang mulai phon lé geubuka puasa bunoe ka seumeungeup geuh. Seumeungeup di teungeut, bak geuduek hana karah hana teupeu pih. Ya. Sang haleuh lé seumayang, tapi geupaksa, geuparan, daripada meunoe tinggai kalah daripada hana. Nyan hana gèt seumayang tapaksa daripada hana, hana gèt. Ilôn hana galak ulèe meunan. Kiban cit teungku neupeugah, jilèe keudeh, istirahat jilèe. Ka lheueh buka puasa, habéh maghrib, macam seumayang, itamong isya, istirahat lé. Istirahat. Ban tabeudôh bak poh 11, uma ya Allah, badan ka mangat, teungeut ka sép. Ha? Syahwat ka tertunai macam sebagainya. Beudôh manoe-manoe, peugleh roh-roh, jak seumayang. Ha, meunan. Sôk bajèe-bajèe beumantap, pakèk minyeuk-minyeuk prét, leueng teuka-teuka musala, peugöt cahya beureumang, bèk trang that, beureumang bacut, beudatang khusyuk, ka seungue igoe ka iéh macam sebagainya, meulagèe kamoe agam pakèk surban keunoe bajèe-bajèe beulagak, udép keupah angén, bèk meureuôh, gadôh khusyuk. Allahu Akbar. Seumayang. Igoe ka iéh keudroe na, seumayang tarawih keudroe na. Bismillahirrahmanirrahim. Na peuet-peuet rakaat seumayang tameudoa lé sidroe. Trok lam até, ro lé ie mata. Ya, meunan jih. Nyoe hana, Alhakumut takasur, hatta zurtumul maqabir. Golom na nyang model Teungku Bileu. Assalamualaikum warahmatullah. Tasaleuem geutanyoe. Baru teungoh tatarek blah wie seublah teuk golom gabeh, mi kali keumai Teungku Bileu. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal. Tinggai leupah jangan keucok mi. Meugeutasaleuem golom leueh. Ya kan? Cina nyan bukon. Baru tacok, "Assalamualaikum warahmatullah." Pakai ni. "Assalamualaikum, subhanal malikil ma'bud." Kejap. Pajangan nami bak jaroe. Nyan sabe kupeurati lôn. Memang hana gét sagai ibadat model meunan, apa deh? Hana hayeue lé. Karena ka hék ka tapeubuet meunan, cit peugét lé perubahan lé. Tapi payah tapeugét perubahan. Memang ureueng hana sama, hana sama cita-cita. Hana reuncana sama-sama perbaiki ibadat. Na reuncana keuneuk udép i donya nyoe sabe-sabe sa. Meunyoe ureueng na reuncana woe akhirat, item perbaiki ibadat. Ureueng na reuncana woe akhirat, meunyoe sapat ureueng nyang sama-sama woe akhirat, meupeuet droe meunan sabe-sabe, nyan tem perbaiki ibadat. Tapeugah nyoe tanyoe peuet teuh, neujak u balée lôn taseumayang tarawih poh 12 tanyoe baru tamulai. Taseumayang agak-agak trép bacut beuh. Meunyoe deuk neuba makan makanan, meunyoe teukeudi deuk pruet deuk macam neuba makanan. Meunan. Po meunan mulai poh 12 ka trok ureueng nyang meupeuet teuh. Nyang meunan ureueng nyang siap-siap dong. Ha, ureueng nyang siap-siap dong, mayang. Ha, seumayang lé peuet rakaat, seumayang meunam rakaat, piôh lé. Ha, kadang grah jih ilée. Rot na nyang ba buku-buku agama keuneuk baca Quran 5 minit, baca Quran. Kiban, lanjut lah. Ha, lanjut ya. Nyan geukheun tarawih. Tarawih, lheueh istirahat-istirahat, lheueh piôh-piôh. Iji hana. Tengok hana taboh nan tarawih daripada balik nan. Tasyaghil, seumayang sibuk-sibuk pada puna. Ya, meureumpah-reumpah, meuparang-parang. Nyoe hana paih lé, hana gét lé meunan. Manhum alah neutem perbaiki atau hana. Ya meunan. Mailong kana na keunong jadual-jadual lagée haba bunoe. Na keunong jadual sigadang untuk yu-yu dai imum lego ka. Tapi lôn hana tu'oh karat, hana tu'oh karat. Ya, hana tu'oh karat, beurat-beurat that karat. Pulang tu hana inoe. Tu hana, paling teuka that ayat, dua boh ayat, lhée boh ayat. Kadang meunyoe taseumayang, meuseu hana khusyuk tuli, hana paih lé. Teutap ban lambat bacut, bék lambat that, bék tajam that. Tahayati peue nyang tabaca, bunoe trok até teuh. Seumayang nyoe geubi pahala bak na khusyuk. Hana khusyuk, ada na seumayang, hana pahala cit. Apa hana khusyuk? Keupeue teuma? Maka jih Nabi peue geupeugah, "Kam min qaimin lailatas siyam laisa lahu." Tidak ada. Betapa banyaknya umat-umat lôn nyang puasa tapi tidak mendapatkan apa-apa melainkan deuk dan grah. Betapa banyaknya ureueng nyang beudôh seumayang tapi hana geuteumé sapeue, melainkan nyang na cit teungeut ngon meujaga malam. Pakon meunan? Karena hana keikhlasan di dalam. Sayang teuh. Habéh tiep malam teuh, gét tae na tumbon teuh. Nya? Ya, meunan. Ci cuba perbaiki ukeue leubeh gét. Ya, meunan. Meunasah na seumayang tarawih kah? Nah, alhamdulillah. Gét ha. Allah, Allah, ya Rasulullah.